j'étais enfant, je vivais dans un petit village, très silencieux et odorant. Un village de la Vega, la plaine de Grenade. Le hameau est petit et blanc, tout embrassé d'humidité. L'eau des ruisseaux, en s'évaporant, le couvre au petit matin de tels gaz froids d'argent et de nickel qu'il ressemble de loin, lorsque le soleil se lève, à une grosse pierre précieuse. Puis à midi, les brouillards se dissipent et on le voit endormi sur un tapis de verdure. La tour de l'église est si basse qu'elle ne dépasse pas les toits. Et quand les cloches sonnent, on dirait qu'elles le font du cœur de la terre. Il est entouré de peupliers qui rient, chantent, et sont les palais des oiseaux, de saules, et aussi de ronces, qui en été donnent des fruits doux et dangereux à cueillir. Lorsqu'on s'en approche, il sent fort le fenouil et le céleri sauvage, lequel vit et se berce dans les ruisseaux. En été, il y a une odeur de paille, que la nuit, avec la lune, les étoiles et les rosiers en fleurs, transforme en une essence divine qui fait penser à l'esprit qu'il a créé. En hiver, les peupliers sont muets. Il y a une odeur d'eau stagnante et de paille brûlée dans l'âtre. Le village est formé d'une grande place, bordée de bancs et de peupliers, et de plusieurs ruelles obscures et peureuses, dans lesquelles l'hiver a peuplé les fantômes et les croque-mitaines. La place est toute en longueur, et d'un côté se trouve l'église, avec ses frises de nids et de guêpiers. En face de l'église, il y a la maison où je suis né. Elle est grande, lourde, majestueuse en sa vieillesse. Elle a un écusson sur le portail et des grilles qui sonnent comme des cloches. Quand j'étais enfant, mes amis et moi tapions dessus avec une barre de fer. Le bruit nous rendait fous de joie. Nous imitions la sonnerie de l'incendie. Du glas. Des baptêmes. Les autres maisons de la place sont basses et profondes. La place est toujours muette. Seule l'éternelle chanson de la fontaine trouble son silence religieux. La fontaine est basse et émet 4 sons d'eau fraîche et pure. Mais quand arrive la nuit, elle chante plus haut. Et l'air a un étrange tremblement de mystère. Les portes se ferment une à une. Et si quelqu'un passe, ses pas résonnent, comme s'il marchait violemment sur une citerne remplie d'eau. Toutes les maisons sont pareilles, avec le même mobilier. Toutes les passions sont les mêmes. Tous les jours sont de la même couleur. Le petit campagnard que j'étais est devenu un jeune monsieur de la ville. Mais je n'oublie jamais le village. C'est pourquoi je décris mes vieilles impressions, qui étaient parfumées de champs de fèves en fleurs et des nuits noires de l'hiver. C'est là que j'ai rêvé d'ailleurs pour la première fois. La campagne rouge, le soleil comme une motte de glaise. Dans les sentiers, les valets de ferme qui avancent pelotonnés sur leurs bêtes. Quelques solitaires d'or qui se contemplent dans l'eau mielleuse d'une acéquia. Un appel, un angélus lointain. Castille! Sur les collines aux blés odorants, les araignées brillent. Et les lointains brumeux se colorent de cristaux solaires rouges et opaques. Les arbres font entendre une rumeur marine. Et le soleil, en se réverbérant, donne à la plaine immense et solitaire de précieux tons d'émail. Les sierras lointaines ressemblent à de confuses scories violettes. Quelques arbres
montrent leur âme d'or sous le soleil du soir. Et les couleurs sereines et sombres des confins déplient leurs éventails immenses, recouvrant de velours chatoyant les douces collines nostalgiques. Les moissonneurs frappent de leurs faux de mort les épis, parmi lesquels les coquelicots exhibent la vieille toile de leurs fleurs. Sur l'horizon de plomb, le rouge crépusculaire élève son murmure. Le vent s'immobilise. Toute la grandeur rythmique du paysage est dans ce jaune rougeâtre qui ne laisse s'exprimer aucune autre couleur. Nous sommes au cœur de la Castille, entourés de montagnes sévères, au milieu d'un paysage écrasant et grandiose. À l'intérieur de la diligence, nous nous taisons. C'est un de ces moments de méditation générale habituels au voyage. La diligence fait halte sur la place d'un paisible petit village aux cheminées énormes. Quelques gosses jouent avec un chien en plein soleil. Mes compagnons de voyage se réveillent, bavardent et protestent parce que nous ne repartons pas. Nous sommes repartis, et le paysage a pris des accords sévères d'une sauvage grandeur. Un nouveau moment de méditation intime envahit les voyageurs, un de ces moments durant lequel le paysage s'efface sous une seule couleur. Avila. J'y arrivais par une nuit froide. Dans le ciel, il y avait peu d'étoiles. Et le vent glosait lentement l'infinie mélodie de la nuit. Nul ne doit parler ni marcher lourdement pour ne pas effaroucher l'esprit de la sublime Thérèse. Chacun doit se sentir faible dans cette ville d'une force formidable. Lorsqu'on a franchi la muraille évocatrice, il faut être recueilli, il faut vivre l'ambiance qu'on respire. Sur les collines dorées qui entourent la ville, la tranquillité solaire est totale. Et la lumière dans ce désert sans ombre n'a qu'un seul et magnifique accord, d'un rouge monotone. Avila est la ville la plus castillane et la plus solennelle de tout ce plateau colossal. Des colonnes austères et massives, des médaillons candides, des portes basses et silencieuses, des chapiteaux avec des têtes grossières et des pélicans qui s'étreignent, puis de tous côtés des croix aux bras brisés et des chevaliers d'autrefois enterrés dans les murs et dans les cloîtres doux et humides. Des portes closes ou ombreuses, un saint sans bras dans une niche, et tout au fond, la lumière des campagnes, qui pénètre par une croisée peureuse, ou par quelle couverture de la muraille. Tout cela sous un ciel de plomb, tandis que l'eau de la rivière, dans le silence, fait entendre son bruit constant, pareil à celui d'épées qui se choquent. Après avoir traversé des rues tranquilles, où se déverse l'or crépusculaire, on arrive sur une place où s'élève une église que le soir transforme en une topaze immense. Et du sommet d'une vieille muraille, on contemple les campagnes solitaires en ce prélude nocturne. À l'horizon sur les collines flambe un grand brasier de lumière, et au-dessus des campagnes flotte un suave pollen jaunâtre. La ville se colore
d'une teinte orangée, et toutes les cloches sonnent l'angélus d'un air grave et rêveur. La nuit s'avance, insensiblement. Bientôt la lune changera tous ses torts en argent. La cellule est blanche et obscure, avec un crucifix moderne et une table de bois criblée de taches d'encre. Dans un angle, le lit cache sa blancheur parmi les rideaux. Par la fenêtre entr'ouverte arrivait le vent de la montagne, évocateur et fantastique. Bientôt la nuit allait venir. La cloche du couvent laissait les sons lointains de la Sierra jouer avec son bronze. Deux énormes dogues qui veillaient dans la première cour se préparaient à hurler quand sonnerait minuit. Hors de la cellule, on apercevait une galerie dans laquelle les ombres dansaient en cadence. Dans ces profondeurs de pierre, la couleur faisait naître la pleure. On surprenait des frôlements sourds de bure, des tintements de chapelets, des chuchotements mystérieux. Des gammes chromatiques de pas qui s'étouffaient dans des velours profonds. Et de puissants silences qui vibraient sous les caresses de l'inquiétude. La lumière s'échappait par les croisées, et des cascades d'ombre se déversaient dans les couloirs et dans les chambres. Lorsque j'entrais dans la cellule, elle était envahie par la pleine lune. Je fermais la porte. Tout n'était que silence sonore. Bientôt les chiens commencèrent à aboyer et à se lamenter pathétiquement. Leurs cris dans le silence avaient quelque chose de prophétique. Ils protestaient douloureusement, peut-être contre leur forme, mais contre leur destin. Il y a dans le hurlement du chien un écho d'outre-tombe qui nous remplit d'effroi. Le hurlement commence par un cri aigu, douloureux, saccadé comme un sanglot humain, pour ensuite entrer avec force dans la tessiture grave d'un supplice infernal. Et il y a de la peur, beaucoup de peur chez le chien quand il hurle, parce qu'il dresse ses oreilles, tremble, ferme à demi ses yeux avec une expression de maléfice satanique, et parfois s'entrecoupe sous l'oppression du déchirement intérieur. Sur les murs blancs, très hauts de la cellule, la lumière jaune d'une bougie dessine d'étranges contorsions et emplit tout de vivantes palpitations. Parfois, il semble que le plafond cherche à s'enfoncer dans cette clarté opaque et lointaine. Les chiens hurlent toujours. Dans ma chambre se brisent harmonieusement deux grands jets de lune turquoise. La lumière était étrange et violette. Le silence se mit à jouer son murmure évanoui de satin noir. Et les rivières poursuivirent leurs éternels baisers. Tout n'était que bleu, argent et rose. Des guitares sonnaient, déchirantes et sublimes. Le timbre de leurs cordes était des cris d'amour et de passion. Les fleurs des balcons s'ouvraient, les coqs s'interpellaient. Grenade était un rêve de sons et de couleurs. La ville se teint de pourpre pâle. Les lumières se changent en or massif. Et les arbres prennent des tons éblouissants d'apothéose italienne. Tous les bleus, jusqu'alors ternes et imprécis, se changent en luminosité splendide. Et les vieilles tours de l'Alhambra deviennent de scintillantes étoiles rouges. Les maisons blessent par leur blancheur. Et dans les ravins,
Les ombres ont fait place à des verts éclatants. La lumière est si merveilleuse et si rare que les oiseaux qui vont et viennent dans l'espace semblent être faits de métaux précieux, iris massifs, opales roses. Les premières fumées de la ville s'élèvent l'une après l'autre, la couvrant d'un encens épais. Le soleil brille, et le ciel, un instant plus tôt pur et frais, devient d'une blancheur sale. Un moulin commence son assoupissante sérénade, un coq chante pour rappeler la rouge aurore, tandis que les folles cigales de la plaine accordent leur violon, dont elles s'enivreront quand viendra l'heure de midi. Avec des échos fantastiques, les maisons blanches surgissent sur la colline. En face, profilées sur le ciel, les tours dorées de l'Alhambra plongent dans un rêve oriental. La rivière du Darro clame sa vieille plainte en léchant des lieux pleins de légendes mortes. Toute l'atmosphère vibre des rumeurs de la ville. L'Albacine s'entasse sur la colline, dressant ses tours pleines de graisse mudéjar. Les rues sont étroites, dramatiques, rampes étranges et disjointes, tentacules ondulants qui se tordent capricieusement et péniblement pour conduire à de petites places, d'où l'on découvre les terribles croupes neigeuses de la Sierra, où les couleurs suaves et mates de la Vega, la plaine de Grenade, d'une splendeur définitive. Par endroits, ce ne sont plus que d'insolites sentiers de peur et d'intense inquiétude, avec des murs d'où sortent des manteaux de jasmin, de liseron et de rosier de Saint-François. On y entend des chiens qui aboient et des voix qui appellent au loin à tout hasard, avec un accent sensuel et désenchanté. D'autres rues sont de périlleuses et sinueuses descentes, avec d'énormes blocs de pierre et des murs rongés par le temps, au pied desquels sont assises des femmes tragiques et idiotes qui vous regardent provocantes. Ici, seul un ouragan semble avoir disposé les maisons. Dans une rue solitaire, un orgue joue avec douceur dans un couvent, accompagné par la divine salutation de l'Ave Maria Stella, que récitent des voix suavement féminines. Cependant qu'en face du couvent, un homme en blouse bleue, qui donne à manger à ses chèvres, jure d'une manière abominable. Un peu plus loin, des prostituées aux grands yeux de jet et aux cernes violets, le corps déjà gandé et déformé par la luxure, refaire d'une voix sonore des obscénités d'une vulgaire magnificence. Près d'elle, une fillette, frêle, en haillons, fredonne une chanson pieuse et monacale. Un air chargé de plaintes de guitare et de cris indolents de gitans. Un chuchotement de prières et un bourdonnement de samba frénétique. Des arcs noirâtres et rouillés, des maisons basses et pensues, percées de fines galeries, de mystérieuses grottes de type oriental, des femmes qu'on dirait échappées d'un harem. Et puis ces regards vagues qui semblent éternellement rêver aux choses du passé, et cette lassitude accablante. On surprend ici des relents de soleil intense, d'humidité, de cire, d'encens, de vin, de bouc, d'urine, de fumier et de chèvrefeuille. Il y a dans l'atmosphère un étrange brouhaha qu'enveloppe le carillon obscur des cloches de la ville. Au-dessus des maisons s'élèvent les cyprès. Près d'eux, les girouettes font tourner leurs cœurs et leurs croix face à la majesté splendide de la Vega. Depuis quelques heures déjà, l'atmosphère s'est préparée.
Les ombres lentement ont recouvert le brasier de l'Alhambra. La plaine est uniforme et silencieuse où le soleil se cache. Et de la colline naissent des cascades infinies de couleurs musicales qui se précipitent à pas de velours sur la ville et sur la Sierra pour s'unir enfin aux ondes sonores. Tout parle de mélodie, de lointaine tristesse, de sanglots. Une peine douloureuse et irrémédiable glisse sur l'Albacine et sur les pentes splendides rouges et vertes de l'Alhambra et du Généralif. Et la couleur change sans cesse, et le son avec elle. Il y a des sons roses, des sons rouges, des sons jaunes, et des sons insolites de couleurs et de sons. Puis, c'est un grand accord bleu, comme un prélude à la nocturne symphonie des cloches. Mais comme cette symphonie est différente de celle du matin, sa passion est d'une tristesse inconsolable. Presque toutes les cloches sonnent le rosaire d'un air las. La rivière chante avec force. Les lumières clignotantes de l'Albacine font danser leurs lueurs dorées sur les masses noires des cyprès. Dans les clochers brillent les petites lampes craintives des sonneurs. Un train siffle dans le lointain.
demoiselles de Grenade montent à leurs blanches terrasses pour voir les montagnes et ne pas voir la mer. Les blondes se mettent au soleil et les brunes à l'ombre. Celles aux cheveux châtains se regardent dans les miroirs en se mettant des petits peignes de celluloïd. Le soir, elles s'habillent de robes de gaz et de soies vaporeuses et vont à la promenade où s'écoulent des rivières de diamants parmi d'anciens supplices de roses et des mélancolies d'amour. Puis, elles engloutissent des gâteaux et des bouchées au chocolat dans une boutique qui devrait s'appeler Paris de France, mais qui a pour nom la Volière. La vie sociale à Grenade est prodigieuse de poésie et de moisissure lyrique. La flore méditerranéenne brille ici dans toute la délicatesse de ses gris merveilleux, agaves et oliviers. Mais les demoiselles de Grenade n'aiment pas la mer. Elles ont de grandes coquilles de nacre illustrées de marine, et c'est comme ça qu'elles la voient. Elles ont de grands buccins dans leur salon, et c'est comme ça qu'elles l'entendent. C'est l'automne en Galice. Et la pluie tombe, lente et muette, sur la terre d'un vert tendre. Parfois, parmi les nuages errants et somnolents, on aperçoit les montagnes couvertes de pinèdes. La ville est silencieuse. Devant une église d'un noir verdâtre, où les cisains recherchent à accrocher leurs fleurons, s'élève l'hospice, humble et pauvre. Son grand portail humide donne l'impression d'abandon. Sitôt entré, c'est une odeur de fade nourriture, de dénuement extrême que l'on respire. La cour est romane. Au centre de la cour, courent les pensionnaires de l'asile, des enfants rachitiques et maladifs, au regard flou, aux cheveux raides. Beaucoup sont blonds, mais le teint de la maladie a donné à leur visage d'étranges colorations. Pâles, avec leur poitrine creuse, leurs lèvres flétries, leurs mains osseuses, ils se promènent ou s'ébattent sous l'éternelle bruine de Galice. Quelques-uns, plus gravement malades, ne jouent pas, et assis en file se tiennent immobiles, le regard paisible, la tête maigre et inclinée. Plus loin, un petit boiteux s'efforce de sauter à cloche-pied les pierres du sol. Les religieuses vont et viennent, pressées, au son des rosaires. Dans un coin, on voit un rosier fané. Tous les visages sont douloureusement tristes, comme s'ils pressentaient la mort prochaine. Cette énorme porte basse de l'entrée a vu passer d'interminables processions de spectres humains qui, s'avançant avec inquiétude, ont abandonné ici ces enfants. Cette porte, qu'ont franchi tant de malheureux, fait naître en moi une immense pitié, car il faut qu'elle sache quelle est sa mission, et qu'elle veuille mourir de chagrin pour être aussi vermoulue, aussi sale, aussi délabrée. Peut-être un jour, ayant pitié de ses enfants affamés, de ces graves injustices sociales, s'écroulera-t-elle avec force sur quelque commission de bienfaisance municipale où abondent les bandits en habit, et en fera-t-elle une de ces bouillies qui font tant défaut en Espagne? Un hospice est une chose horrible, avec son air inhabité et cette enfance rachitique et douloureuse. Une chose qui bouleverse le cœur et lui communique un puissant désir d'égalité. Dans une galerie blanche, un monsieur très bien vêtu, qui regarde à droite et à gauche avec indifférence, s'avance, accompagné de religieuses. Les enfants se découvrent, respectueux et terrifiés. C'est l'inspecteur. Une cloche sonne. La porte s'ouvre avec un grincement violent, plein de colère. En se refermant, elle résonne lentement, comme si elle pleurait. La pluie ne cesse de tomber. Dans mon village, vivait une fillette blonde,
brûlé par le soleil. Sa bouche était couleur sang, éclat de lune. Ses yeux étaient tout petits, avec des pointes d'or et de vert. Elle avait 2 longues tresses qui descendaient jusqu'à ses pieds, une robe rouge, tachetée de blanc, une fleur dans les cheveux, et les mains toutes fendillées, à force de laver le linge de ses frères et sœurs dans les rigoles de la Vega. J'étais devenu très ami avec la fillette, et j'allais l'après-midi chez elle apporter le secours que leur envoyait ma mère, voir la source qu'ils avaient dans leur cour et dans son fond de cristal en ramasser les cailloux blancs. J'éprouvais une telle pitié à la seule vue de cette maison toute noire et sale. Le sol était de terre battue et le toit de roseaux. Les seuls meubles étaient une table à abattant, quelques chaises disloquées, une lampe à huile rouillée et un très grand tableau de la Vierge, entouré de nuages de plomb que l'humidité et la poussière avaient transformé en un brouillon monstrueux. Quand j'entrais dans cet antre de misère et d'honnêteté, la mère, les cheveux raides et en désordre, se levait comme un spectre et, s'essuyant la bouche, m'embrassait avec crainte. Cette martyre de la vie et du travail avait une suavité dans la voix et un regard si doux qu'il aurait fallu être un chien enragé pour ne pas la plaindre, ne pas pleurer sur son calvaire. Cette femme, dont le ventre avait porté tant de vie, pour les voir ensuite mourir de faim et de misère, cette sainte détruite par un homme et sacrifiée pour ses enfants, était si grande, si noble et si résignée que devant elle, j'éprouvais de la peur à cause de son apparence et de l'amour à cause de sa vie de douleur. Souvent, elle me disait « Petit, ne viens pas demain, nous lavons notre linge. » Je n'y allais pas. Quelles tragédies profondes et silencieuses. Je n'y allais pas parce qu'elles étaient nues, transit froid, en train de laver leurs haillons, les seuls qu'elles avaient. C'est pourquoi quand je rentrais chez moi et que je regardais l'armoire pleine de linge propre et parfumé, j'éprouvais une grande inquiétude et un froid pesant sur le cœur. Je donnais tous les fruits et toutes les douceurs que l'on apportait à la maison à ma petite amie blonde, mais elle était tellement troublée par la honte qu'elle ne les prenait que lorsque sa mère finissait par le lui demander. Beaucoup de temps aura beau passer, j'aurais beau avoir éprouvé beaucoup de choses, jamais ne s'effacera de mon âme la figure de cette mère, les eaux qui traversaient ses vêtements, et son regard d'au-delà, ce regard surtout, resteront à jamais gravés dans ma mémoire, parce qu'ils ont été la première impression tragique que j'ai eue de la misère. Il n'y a pas longtemps, je l'ai revue, ma petite amie blonde, et j'ai failli éclater en larmes, parce qu'il y avait déjà dans ses yeux l'expression de ceux de sa mère, et qu'elle marchait avec 2 enfants, l'un qui tétait et l'autre pieds nus qui la tenait par la main. Hélas, ma petite amie blonde, tu seras comme ta mère, tes filles seront comme toi. Et quand je pense à cela, je sombre dans un chaos spirituel. La plaine s'étale, uniforme, et ces tristes journées d'hiver la changent en campagne de rêve. Les lointains brus, voilés de brume, ont une couleur de plomb et de violette, et les peupliers, maintenant dépouillés, tendent leurs grandes lignes noires. Le ciel est blanc et suave, avec de légères touches noires, et la lumière bleutée, imprécise, infiniment délicate. Les hameaux brillent et s'évanouissent parmi de vagues nuages de fumée. Le son est étouffé, un son feutré de neige. Les premiers plans du paysage accusent leur relief. Oliviers innombrables, verts et argent, grands peupliers languides et tristes, et cyprès noirs qui dodelinent avec douceur. Hors de la ville, on voit quelques pins aux têtes inclinées. Toutes les couleurs sont mornes et graves. De près, vert noir et rouge clair prédominent. Mais à mesure que les couleurs s'enfoncent dans la plaine, elles s'estompent et disparaissent sous la brume, pour n'être plus à l'horizon qu'indéfinies
et somnolente. Les rivières ressemblent à d'énormes brèches ouvertes dans la terre, afin de laisser voir le ciel qui est au-dessous d'elles. Le soleil, avant de disparaître, s'est montré parmi les nuages. Et la plaine est apparue, comme une immense fleur qui aurait ouvert soudain sa vaste corolle, découvrant toute la merveille de ses couleurs. Une terrible secousse a parcouru le paysage, faisant palpiter la plaine magnifiquement. Toutes les choses ont bougé. Et quelques couleurs se sont déployées, ardentes, éclatantes. Sur une montagne toute proche, il y a des déchirures d'un lapis-lazuli intense. À travers la gaze de la brume, la neige de la Sierra se laisse deviner. Les nuages se chevauchent et expirent furieux et tout noirs, et la pluie s'abat torrentielle et sonore. Dans la ville retentit alors un son métallique aux modulations sèches que produit l'eau qui fouette les gouttières et les conduits de laiton. Au loin, le tonnerre sourd encore roule comme une timbale monstrueuse. Les villages timides sont transis de froid. De grandes taches d'argent tapissent les chemins. La pluie redouble, menaçante. L'ombre succède à la lumière et tout devient plus imprécis. L'obscurité et le sommeil s'étendent sur la plaine. Une fascinante ligne de lumière blanche triomphe à l'horizon. Cependant qu'un manteau de velours noir aux broderies grenat recouvre cet ensemble. Ce matin-là, tous ces matins-là dans le village, la place était couverte d'argent par le givre. Et les hommes du village, enveloppés dans leur couverture de couleur, attendaient que sonnât la cloche qui appelait au travail. Le brouillard recouvrait tout, et le silence était grand. Même la fontaine était muette, elle était gelée. Toutes les eaux, les peupliers voisines étaient sans feuilles. On les voyait estompés par la brume. Toutes les eaux étaient immobiles, emprisonnées par la glace. Les herbes arboraient leur parure de rosée. Les arbres étaient étiolés et crevassés. Les ronces, pareilles à des bouquets d'épines noires. Et les saules à des barres de cristal. Au-dessus des Si tu voyais l'Andalousie en ce moment, pour avancer, il faut percer des couloirs dans la lumière d'or comme les taupes dans leurs ténèbres. Les soies brillantes piquent l'angélisme, le cul des femmes opulentes, les coqs plantent des banderies de luxe. Sur la lune du matin et moi, je me bronze de soleil et de pleine lune. Il est midi. Dans la campagne immense, et on n'entend rien d'autre que la cigale qui meurt, ivre de lumière et de chant. On voit l'air chaud qui bouge. Derrière l'immense coulée de feu qui recouvre les campagnes, on distingue les frondaisons vert sombre des peupleraies. La campagne est déserte, les laboureurs dorment dans leurs maisons. Les rigoles chuchotent entre elles, mystérieusement. Dans les champs de blé, les épis que berce la brise se frottent les uns aux autres avec un bruit d'argent. Un chant de coquelicots assoiffés se fane. La grande symphonie de la lumière empêche d'ouvrir les yeux. Dans le silence et la paix de la campagne, une cloche sonne l'heure du repos, chargée de volupté. Les femmes du village se baignent dans la rivière. Elles piaillent de plaisir sous la fraîcheur de l'eau qui lèche leur ventre et leurs seins. Les garçons se cachent tels des faunes parmi les buissons pour les surprendre nus. La nature montre des désirs d'accouplement gigantesques. Les abeilles bourdonnent avec monotonie, les garçons se vautrent parmi les fleurs, et les sureaux, à la vue d'une fille nue qui sort de l'eau, les seins pointés, et qui tord ses cheveux, tandis que les autres lui éclaboussent malicieusement le ventre avec de l'eau. La caille chante dans les blés.
quería ser corazón, Dans le matin vert, je voulais être cœur. corazón. Cœur. Y en la tarde madura, quería ser ruiseñor, Et dans l'après-midi mûr, je voulais être rossignol. alma. Âme. Ponte color de naranja, Mets-toi couleur d'orange. alma. Âme. Ponte color de amor. Mets-toi couleur d'amour. En la mañana viva yo quería ser yo, Dans le matin vif, je voulais être moi. corazón. Cœur. Y en la tarde caída, quería ser mi voz, Et dans l'après-midi tombé, je voulais être ma voix. ruiseñor, Rossignol. alma. Ponte color naranja, Âme, mets-toi couleur orange. alma. Ponte color de amor. Âme, mets-toi couleur d'amour.